আমার নাম ঝন্টু। আমি কোথায় যাব, এই জন্য আমি বলছি আমি নিজেকে নিজে পায়ে দাঁড়াবার চেষ্টা করব। আমি কোথায় যাব, আমি তার জন্য আমি ভাবছি এখানে স্টেশনে পড়ে থাকলে কোনো নিজের শরীর নিজেকে আয়নাকে মুখ দেখি, নিজেকে নিজে ভাবে আমি এই অবস্থা আমার বড় হলে এই আজ পর্যন্ত লেখাপড়া করলে। Comme Jintu, des milliers d'enfants ont fait ce trajet vers Calcutta. Leurs histoires se ressemblent tant elles sont banales en Inde. Leurs parents, venus des campagnes, attirés par les richesses de la ville, les ont abandonnés. Livrés à eux-mêmes, victimes de violences, de rackets, beaucoup d'entre eux vont trouver refuge dans les gares, et notamment celle de Sielda, en plein cœur de Calcutta. « 15 millions d'habitants vivent aujourd'hui dans la mégapole de Calcutta. Alors que l'Inde atteint des records de croissance, que la ville est en pleine mutation, des centaines d'enfants de tous âges survivent au jour le jour à l'intérieur de la gare. Aidés par quelques organisations non gouvernementales, certains s'en sortiront. Mais pour les autres, le temps file. Années de plomb rythmées par le passage des voyageurs, ils vont grandir dans l'indifférence générale, sans espoir, sans avenir. সব এই কথা আমি ভাবি আমার লাইফে কী দাম হবে, আমি তো বাঁচতে চাই, আমার অনেক বাঁচার উপায় আছে, আমার তার জন্য আমি কোথায় যাব, কাজ আমাকে কে সাহারা দেবে, আমি এইটুকুই চাই। আমার বয়স 18, আমি 9 বছর দিয়ে আমি অনেক এখানে স্টেশনে মা বাবা ফেলে দিয়ে চলে গেছিলো। মা বাবা ফেলে দেওয়ার পরে আমার এই বন্ধুবান্ধবদের সাথে থেকে আমাদের কোনো কাজ ফাজ পেলাম না, লাস্টে গাঁজা খেলাম, গাঁজাটা খেয়ে ওইসব নেশা করা শিখলাম। পাতা যখন শিখতে লাগলাম আমাদের সবার দিয়ে কষ্ট, খাওয়ার, চান করার আর গা ধোয়া, আর আমরা এই সারাদিনে একবার খাই আর খাই না। এই যে যখনই পাতা খাই আমাদের ওই পাতার পেটে একদম কাবজাব করে নেয়, তার মানে পেটের মধ্যে রুকিয়ে নেয় আর খিদে পায় না, সেই সারাদিনে থাকি আমরা। আর স্টেশনে শুয়ে থাকলে আমাদেরকে ডেলি ডান্ডাবাজি মারে, লাস্টে আমরা বাইরে চলে যাই, বাইরে গিয়ে এখানে ভেতরে ঢুকি তো আরও মারে। তা কোথায় যাব আমরা, তার জন্য আমরা এখানে কাগজ ফাগজ গুড়িয়ে আমাদের যখন এই যারা পাতা খায় 80 বছর, 25 বছর, 100 বছর যারা পাতারা বুড়ো হয়ে গেছে, তাদের আমাদের দেখে খুব মনে আফসোস হয়। তা আমাদের কি জীবন কি এইভাবে কাটাতে হবে? এই হচ্ছে আমাদের আমরা চাই না, আমরা শুধু ভালো হওয়ার চেষ্টা করছি, কিন্তু ভালো হবো কী করে, কাজ ফাজ পেলে না যেতাম। যখনই এই অবস্থায় দেখছি তখন মনে নিজেকে খুব ভাবি এরা এমনি হয়েছে, আগে তখন কি হবে, আমরা এমনি হয়ে যাব, তখন আমাদের এই শরীর থাকবে না, পুরো একদম লুকার মুখ একদম চুপ, মুখ ঢুকে যাবে, কালো হয়ে যাবো, তখন নেশার বিয়ে আড়াতে মরে যাবো, ছটপটাবো, তখন এই হচ্ছে কথা আমাদের। ভর্তি হয়ে যাবো না, আমার বিয়েটা দিবি, বিয়েটা
খাবার খেলা ওটা ছিলাম ওই না না চল চারজন বুঝ মানে না মোড়া বহুত বড় সিয়ানা লাড়াটা পাঁচ জোগাড়টা কোথায় এই তো জোগাড় Dans le quartier de la gare de Sielda, plusieurs personnes tentent de venir en aide à ces jeunes laissés pour compte. Que ce soit les travailleurs sociaux indiens d'une ONG ou dans une démarche plus personnelle, un prêtre catholique venu d'Occident. Tous se battent pour changer l'avenir ou au moins améliorer le quotidien des enfants. Roby, éducateur spécialisé, travaille pour Don Bosco Achalayam, une ONG indienne. Lui-même est un ancien de la gare. Il a vécu 6 ans sur ce parking. Travailleur social, il est là pour écouter les jeunes, les conseiller, mais surtout les encourager à rejoindre un des foyers de l'association. ঠিক আছে হ্যাঁ তুমি তো ডন বস্কো যেতে পারো ডন বস্কোতে তুমি ডন বস্কোতে ভর্তি করে দিই স্কুলে ভর্তি তুমি পড়বে আমি অনেক জায়গা ভর্তি হয়েছি ঠিক আছে এইখানে একবার ট্রাই করে দেখো আরে সুযোগ হারিয়ে গেছে কি হয়েছে এখনো তো পড়ার বয়স আছে নিশ্চয়ই না তাহলে একটা চেষ্টা করে দেখবো ঠিক আছে এটা কাদের এগুলো এখানে কি আছে ভেতরে বিছনাপত্র কোথায় শোয়ানো হয় এগুলো কোথায় ঘুমানো হয় বাসে ঘুমানো হয় তোমার কয় ভাই বোন এই জায়গাটা কি পুরো কি এখন যেরকম গাড়ি আছে এরকম কি গাড়ি থাকে রাতের বেলায় নাকি মানে মানুষজন ঘুমায় না ঘুমায় 11টার পরে এখানে ঘুমায় অনেক কেউ ঘুমায় কেউ ওখানে ঘুমায় কেউ ওখানে ঘুমায় এখানে কতগুলো বাচ্চা আছে এখানে অনেক অনেক 10 নম্বরে চলে যাও অনেক বাচ্চা পায় আচ্ছা পরে আসবো এই ছেলেটা আপনার একটাই ছেলে ওটা ছেলে না মেয়ে ওটা মেয়ে এই ছেলেকে স্কুলে পাঠাচ্ছেন আপনি কোন স্কুলে পাঠাবো এখানে তো অনেক স্কুল আছে আপনি তো ট্রাই করতে পারেন তাছাড়া অনেক তো আমাদের পাঠিয়েছিলাম সে অত দূর একা আসে একটা যেতে পারে একা যেতে পারে না একা আসতে পারে না বাচ্চা না আচ্ছা যদি ডন বস্কো স্কুল থেকে যদি আপনার ছেলেকে ভর্তি করে দেয় আপনি কি তো খুশি থাকবেন তাই কি ভুলে গেলাম আমার নাম রবি আমার নাম আমি ভাবছি চিনা লাগছে ঠিক আছে অনেক ছোট ছিল অনেক একটু ব্যবস্থা করে দিন হ্যাঁ নিশ্চয়ই আমরা ব্যবস্থা করার জন্যই এসেছি যাতে যতগুলো চোখের সামনে পাবো বা আরও ট্রাই করছি আরও ভেতরে যাওয়ার চেষ্টা করছি ভর্তি করার জন্য এখানে আমরা প্রত্যেকদিন স্ট্রিট কন্ট্যাক্ট করছি দেখা যাচ্ছে যে এখানে বিভিন্ন ধরনের বাচ্চারা আছে যেমন হচ্ছে কিছু ছেলেরা আছে যারা ট্রেন খুঁজছে কিছু দেখা যাচ্ছে যে রাউন্ড মারছে রাউন্ড বলতে বোঝাচ্ছে যারা কাগজ কুড়িয়ে রাখছে ব্যাগে করে ভরে তারা বিক্রি করছে তারপর এখানে কিছু ফ্যামিলি আছে যারা ভ্যান চালিয়ে জীবনযাপন করছে তারপরে দেখা যাচ্ছে যে এখানে কিছু ভিক্ষাও করে খাচ্ছে টিকিট কাউন্টারের সামনে আছে দেখাই যায় মাঝে মাঝে হ্যাঁ তারপরে দেখা যাচ্ছে যে ওখানে বিভিন্ন রকমের বিজনেসও করছে ব্যবসা যেরকম কেউ বাদাম বিক্রি করছে লজেন্স বিক্রি করছে এদের সবার সাথে কন্ট্যাক্ট রাখার জন্য আমরা প্রত্যেক দিন আসছি এবং জানছি তারা কী কারণে স্কুলে যেতে পারছে না বা ওদের কী কোন দিকে অসুবিধা রয়েছে সে সম্বন্ধে ফ্যামিলির সাথে কথা চলছে টুকটাকভাবে এইভাবে আমরা সবসময় এসে জিজ্ঞেস করি কেন যেতে পারছে না ওদের কাছে কথা বলে জানা যাচ্ছে যে ওদের মা বাবার কিছু বিছানা আছে হ্যাঁ কাপড় জামা আছে ওদেরকে পাহাড় দিতে বলছে তুমি দেখো আমি কাজে যাই ওরা মা বাবারা কাজে যায় কাজে গিয়ে ওরা ওদেরকে বাচ্চাদেরকে এইভাবে ওদেরকে বাচ্চাদের কাজে লাগাচ্ছি তারপর স্কুলে যেতে পারছে না À Calcutta, l'association Don Bosco Achalayam héberge et scolarise plus de 600 enfants. Chaque mois, 25 jeunes sont réinsérés ou repartent vivre dans leur famille. Certains, les plus âgés, les plus fragiles aussi, ont épuisé tous les circuits associatifs. C'est sans doute pour eux que le père François-Marie est à Calcutta. Il y a encore 5 ans, il était prêtre dans le 7e arrondissement à Paris. Avec l'accord de son évêque, il a tout abandonné pour venir en aide aux enfants de la gare.
À la différence de Roby, le prêtre n'est pas un éducateur de rue, mais un missionnaire chrétien. Son apostolat, témoignait d'une vie au service des plus pauvres. Pour lui, avant de chercher à réinsérer les enfants, il s'agit de vivre à leur côté. Vegetable. Veg. ঠিক আছে? Vegetable ঠিক আছে? Okay. Vegetable. Ish. এরা আবার কি করে ভিডিও করতে থাকে? আরে জানি যা ঠিক আছে বসুন C'est le grand bonheur pour eux parce que bon, ils errent complètement au milieu des voies et ils mangent des saloperies à droite et à gauche. Tout ce qu'ils trouvent le moyen de manger de temps en temps, c'est un petit peu de quelques biscuits, beaucoup de sucreries évidemment. Donc là, c'est un véritable repas pour eux. Donc on essaie de temps en temps. Ceux dont on est sûr qu'ils n'iront pas dans certains NGO, on essaie de les prendre. Mais on le fait tout à fait de manière exceptionnelle. Trois fois par semaine, le père François-Marie se rend dans le slum musulman, un bidonville situé le long des voies ferrées. Petits soins, coupe de cheveux, chaque jour il effectue ces petits riens qui améliorent le quotidien des enfants. Un travail parfois ingrat mais indispensable. Il n'est pas là pour encourager les enfants à sortir de la gare, mais plutôt pour les aider au quotidien à supporter leurs conditions.
Agami, Beresh, Potibar, आगे Tinta Somai, ये नंबर मंदिर मंदिर Agara 11, Platform 11. ঠিক আছে বন্ধু, ঠিক আছে। J'ai découvert Calcutta en 2003 et j'avais un petit travail qui m'était confié, pas grand-chose, pendant mes vacances. Là, j'ai senti un appel très fort à vraiment porter le Christ entièrement aux plus pauvres des pauvres. C'était un grand déclic pour moi. Et c'est vrai qu'après 4 ans ici, sur le quai de la gare, je commence à connaître la plus grande partie des personnes qui vivent là, des familles qui vivent là, des enfants, c'est extraordinaire. Mais ça, je le dois avant tout à Rajesh, cet enfant que j'ai découvert dans le caniveau un jour, le 9 décembre 2003, et c'est lui qui m'a interpellé, et toute ma vie à Calcutta a changé grâce à lui. Je travaillais dans un orphelinat, et un jour, il y a des sœurs qui m'ont demandé d'aller célébrer la messe à la périphérie. Tout mon planning était organisé du matin au soir, la messe, le super petit déjeuner avec les sœurs. Et puis après, les sœurs ont donné 50 roupies pour regagner mon centre, mon orphelinat. Et lorsque le taxi est passé devant la gare, j'ai vu Rajesh, cet enfant de 11 ans qui était là. Il n'avait que les os et la peau. Il raclait avec ses pauvres dents une peau de banane pour essayer de récupérer ce qu'il pouvait. Je suis aussitôt, j'ai payé le taxi, je suis descendu, j'ai passé une grande partie de la journée avec lui, à le nourrir, le laver, l'habiller. Et j'ai découvert qu'il y avait une centaine d'enfants qui étaient là. Aste, aste, aste. Aste, aste, aste. Bondhu. Ki bocce? Line bondhu. Line, line. Mon titre, je les mets là. Eigara plateforme. Eigara plateforme. Duto somai. ঠিক আছে? দুটো সময় 11টা Banglagan, Jadou Show, দেবে দেবে পরে লাইন লাগা Mishti Doi. Mishti Doi. মিষ্টি Mishti. Ah, Mishti. কফি সোনি বৃহস্পতিবারে সত্যি খা মিষ্টি মিষ্টি এর গানে আমি ভয় ঠিক আছে বন্ধু? আমার তো জানা আছে উড়ে তো তো চামড়া উড়ে না এই আরে এইখানে আমার এইখানে বেটা Ah. বেটা ওকে, আস্তে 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 বন্ধু কোথায়? ওকে, নো প্রবলেম বন্ধু। ইনজেকশন দেবে না রে ভয় কেন পাচ্ছি দেখলি এই সুন্দর বন্ধু, কি সুন্দর। ভয় ও এই, আমাকে দাঁত দেবে না। সুই দেবে দাঁত দেবে না। করব আমার এই করব আমার না আমাকে বলতো আমাকে Ils sont complètement coupés de tout le reste. Hein. Ils n'iront pas à l'hôpital, ils n'iront pas retrouver d'autres... Non, non, non. En même temps, personne ne veut d'eux. Notre travail ici au slum, personne ne vient jamais les visiter. Et nous, on essaye simplement de leur donner quelques soins. Quoi. Et quand c'est vraiment trop important, on les conduit à l'hôpital. Ok, boshun. Boshun. On repère l'infection à l'odeur en fait qui se dégage des oreilles. Et la plupart des enfants ici, dans ce slum, vivant au milieu des ordures, ont tous les oreilles infectées. Donc on a un produit spécial. Alors on sent leur oreille, on sent l'odeur et après on les soigne sur place. Au début, je ne pouvais pas approcher vraiment de la saleté, j'avais des hauts de cœur, c'était vraiment très difficile. Pour traverser certains quartiers à Calcutta, j'étais obligé de me boucher le nez. Et puis maintenant, bon, c'est... Ok, Bondou. C'est là que la plus grande partie des bouteilles de la gare récupérées dans les trains aboutit. Il y a 3 grands centres de tri pour les bouteilles en plastique récupérées dans le train. Il y a ici, dans la gare du Sud, et un aussi du côté de Montidji. Donc là, ils sont vendus, une bouteille, c'est 1 roupie. Donc imaginez, 100 bouteilles, c'est une fortune pour eux. Hein. C'est pour ça que dès qu'un train arrive, aussitôt ils se précipitent, parce que c'est la fortune qui arrive en même temps. Ils vont tout récupérer, y compris les journaux.
La gare de Sielda dessert toute la région du Bengale occidental, une des plus rurales de l'Inde. Chaque jour, les petits cultivateurs bengalis font des allers-retours pour vendre leur production. Aux alentours de la gare s'est développé un immense marché où beaucoup d'enfants viennent travailler. ওটা কি এটা এটা কি বেগুন এটা কি আছে গাজর এটা বলে বলে দাদা বুঝতে পারছি না বিট টমেটো ধনেপাতা তুমি এখানে আপনি এখানে কতদিন ধরে কাজ করছেন বছর 5-6 আচ্ছা এটা কিসের বিজনেস এটা ওল্ড ক্লথ সেকেন্ড ওয়েস্টেজ এতে কি আপনাদের চলে যাচ্ছে প্রবলেম হচ্ছে যে আপনার ফ্যামিলিতে কজন আছেন আমার ফ্যামিলিতে আছি আমরা 4 জন 8 জন 10 জন মানে আমার ভাই 2 ভাই আছে 2 ভাই 2 ফ্যামিলি চারটা বাচ্চা ইংলিশ মিডিয়ামের ওটা যদি আমার 2 বাচ্চার মধ্যে একটা করে যদি দিয়ে দেওয়া হতো তাহলে আমি সুবিধা হতো আর এই বাচ্চাটাকে বলছেন হ্যাঁ একবারে হোস্টেলে দিয়ে দেবো অরফেন এর কেউ নেই নোবডি তবুই আপনারা গার্জেন হিসেবে আছেন আপনি যদি ভর্তি করতে চান একটা কারণ নিয়ম আছে যেটা হচ্ছে যে ও যখন ভর্তি যখন হবে তখন আপনারা দেখতে পারবেন না হয়তো বছরে একটা ছুটি আছে সেই ছুটির সময় আপনি হয়তো নিয়ে আসলেন বাড়িতে রাখলেন আচ্ছা হোস্টেলটা কোথায় কোন জায়গায় সেই হোস্টেলটা আছে আমাদের আশা নয়ন বলে নাম আছে আশা নয়ন 64 কে বাই লিন্টন স্ট্রিট আশা আশা নয়ন কেয়ার অফ ডন বস্কো তুমি যখন স্কুলে যখন যাবে বা নিয়ে যাবো তখন তোমাকে ভালো লাগবে একা থাকতে পারবে ওখানে এতদিন তো একটা ফ্যামিলির মধ্যে ছিলে তো ওখানে এখন যে আলাদা হয়ে গেলে তো মন খারাপ করবে না তো বললাম আমরা অনেক ছেলেদেরকে ভর্তি করে দিয়েছি লাভারিস এমনি বাচ্চাদের যাদের বুড়োনো পেয়েছি তাদেরকে গিয়ে ওই আশ্রমে ভর্তি করে দিয়েছি কিন্তু আমরা হতে পারলাম না আমাদের মা বাবা নেই কেউ নেই এই নেশা ধরে আজকাল আমরা এই পড়ে আছি আমাদের কেউ নেই ওপরওয়ালা নেই আর কেউ নেই এক আমরা মরে গেলেও চলে যেতে হবে এছাড়া আর কিছু উপায় নেই যা করছি তোমাদের জন্য ভালোর জন্য হ্যাঁ ঠিকই এটা Là, c'est l'exemple d'une petite coupe, vous voyez, où il faudrait un sécateur serait beaucoup mieux adapté. Ses parents l'ont mis à la rue lorsqu'il avait 8 ans, simplement parce qu'il a un handicap et que bon, il n'en voulait plus, quoi, il s'est retrouvé complètement. Donc il est arrivé sur le quai de la gare. C'est un garçon qui est super intelligent, il a seulement son handicap, il ne peut pas parler. Le problème, c'est qu'il s'est fait éjecter d'une association. Donc il reste sur le quai de la gare, donc on continue à chercher un lieu où il pourra être vraiment accueilli, parce que là on ne voit pas du tout son avenir. Ekane, ni, ekane, ish. Ok, bonjour. Ok. Se retrouver à 8000 km de chez soi, c'est vrai qu'il peut y avoir des angoisses, beaucoup de choses par rapport au contexte, mais choses très surprenantes, et ce n'est pas du tout ça qui m'a fait peur. C'est vrai que c'est un pays que j'aime énormément, c'est une culture qui me fascine absolument, et cet aspect déroutant de l'Inde, je l'aime. Je suis tout à fait prêt à l'assurer. Par contre, je parlerai davantage de solitude. Je prends l'exemple de Ramesh, ce petit enfant que j'ai connu exactement le 22 décembre 2003, à l'hôpital. Il y a eu un très grand feu chez lui, il était incendié, on peut dire, brûlé de la tête aux pieds. Mais tout est brûlé chez lui, il était entre la vie et la mort. Tout ce qu'il pouvait prendre, c'était du jus d'orange chaque jour. Il ne pouvait même pas manger, il n'avait pas la force, donc il était sous perfusion. Chaque jour, je venais le voir.
Et le 1er janvier 2004, je viens le voir à 14 h comme chaque jour, il a refusé le jus d'orange. Je savais que c'était le dernier jour, que ce jour-là, il partirait au ciel. J'ai passé l'après-midi entière à réclamer un médecin. Personne n'est venu. Personne n'est venu comme si je parlais au mur. Je suis resté avec lui et à 6 h le soir, à 18 h, il est mort entre mes bras. Là, j'ai senti une solitude comme jamais je n'ai ressenti dans ma vie. J'étais vraiment seul, totalement en larmes, une solitude avec un sentiment de révolte. J'étais mais profondément révolté. Parce que là, c'est pas normal. Qu'un enfant de 9 ans parte entre vos mains à cause d'un manque de médecins, j'étais complètement révolté. Et j'ai pardonné, mais je ne pouvais pas accepter. Il y a le pardon qui est là, je dois pardonner, mais il y a des choses que je ne peux pas accepter. Lorsque je vois des policiers dans la gare qui viennent, qui frappent sur les enfants, qui sont mecs et n'ont que les os et la peau, je ne peux pas accepter. Mais je pardonne. Alors c'est des moments où c'est vrai, où je me retrouve vraiment dans une solitude absolument terrible. Asté. Alors là, nous sommes entre deux voies, entre la voie 8 et la voie 9A. Et c'est un lieu qui n'a pas encore été aménagé par les chemins de fer, donc c'est squatté par les enfants de la gare. Et là, ils sont bien, c'est leur maison à eux. Alors comme ils sont de 3 religions, hindous, musulmans et chrétiens, donc ils ont confectionné eux-mêmes un oratoire. Et moi-même, je viens y célébrer la messe 1 ou 2 fois par semaine. Ramesh, que vous voyez ici, ne connaît pas ses parents. Il a été abandonné très tôt et c'est les grands de la gare qui l'ont accueilli. Et c'est eux qui l'élèvent. C'est assez impressionnant. C'est sa maison. Mais avant, on ne sait pas où il était. Ah, c'était bon, d'où c'était. चिंता मुझे नहीं, चिंता विवेक को है। 2 दिन होगा उसका कॉलेज खुले हुए, अब तक तुमसे मिलने के लिए रुका हुआ है। अरे हाँ, वो तो दूसरे शहर जाना पड़ने के लिए। अरे कहाँ है वो? Edeko, Bishop Abohor, Prabhu Boshe, Jana, Mimontrito Taradono. Christer Deo. Mader Soai, Shorbo Shoptiman, Pomeshor, Pita Putro et Probitruatar, Tumadera Shilbarkoro. C'est vrai qu'on n'est pas dans un monastère bénédictin, c'est sûr. J'aime tellement le silence, le recueillement. Là, c'est aussi une grâce de Calcutta. On apprend aussi à créer son petit monastère, et bien dans les slums, sur le quai des gares, partout, c'est... La plupart des garçons de la gare contactés par Robbie sont accueillis dans ce foyer, situé dans le centre-ville de Calcutta. Ils ont entre 5 et 13 ans
et la première étape de leur réinsertion commence par une longue période de transition. Durant plusieurs mois, ils vont devoir apprendre à vivre en communauté, se conformer aux règles, aux horaires, aux différentes tâches. Après 6 mois de transition, en fonction des progrès accomplis, ils sont placés dans un centre pour adolescents où ils pourront rester jusqu'à leur majorité. প্রত্যেকে দেখা আলাউদ্দিন গায়েল, শিবা দাস, শানামাজ, বিগি কুমার, সানি সিং, সাগর কুমার, মুন্না খান, বাপি দাস, সুমন বিশ্বাস। গাছটা যদি খারাপ হয়ে যায়, যদি একটা দুটো যদি ঝাড় হয়। আচ্ছা ঠিক আছে, এ বলতে চাইছে যেরকম ধরো চাষিরা যখন গাছ লাগায় তারা কি আশা করে? ফলের আশা করে না? ঠিক তেমনি ভাবে যে এখানে যে ব্রাদার ফাদার সিস্টার যারা এখানে তোমাদের রেখেছে, যারা রাখছে, যারা দেখছে, তারা কি চাইছে? তোমাদের ভালো ফল, পরীক্ষার ফল, ভালো ব্যবহার। আমরা যদি ঠিক মতন ব্যবহার, ভালো কাজ, ভালো পড়াশোনা না করি, দেখা যাবে আমরা আমাদের ওই জায়গাটা এখানে নয়। আমাদের চেষ্টা করতে হবে অনেক বিশালভাবে নাম কামাতে হবে। ঠিক আছে? দেখেছি তো স্টেশনে ছেলেরা সুযোগ পায় না। ঠিক তেমনিভাবে আমরা এখন একটা গাছের মতন, আমাদেরকে ফাদার সিস্টার এখন চাষির মতন, আমাদেরকে গাছ মনে করে জল দিচ্ছে, হ্যাঁ, মানে সার দিচ্ছে, সমস্ত কিছু যা যা দরকার। ঠিক আছে? আমরা কি এখন গাছ, লঙ্কা গাছ, তাই না? লঙ্কা গাছ। সবার আগে একটা বলে দিই, যারা বিছনা করবে তারা বিছনা করবে ওইদিকে, যারা করছে না তারা এদিকে আসবে, কারণ অন্যদের অসুবিধা হতে পারে, তাই না? আরেকটা জিনিস, গুড নাইট হওয়ার পরে কেউ জোরে চিল্লাবে না। যার সঙ্গে কথা বলা দরকার তার সঙ্গে বলবে, কিন্তু আস্তে। গুড नाइट মানে एकदम आस्ते आस्ते, ठीक है? पीस पीस। पहले जब फादर हमको बोला रहा, बोला चलो, तो हम सोचा जेल का आदमी है, क्योंकि उधर बहुत पुलिस पकड़ता रहा, मारता रहा, तो हम सोचा जेल का आदमी हमको जेल ले जा रहा है। जब बोला उधर पढ़ाई लिखाई कराएंगे, खाना खिलाएंगे, तब बोला, तब हमको अच्छा लगा, सच्ची का है कि नहीं देखेंगे। तो फिर गए हम, तो आके देखा सब कुछ सही है, पढ़ाई लिखाई सब कुछ हो रहा है। तो यहाँ पर तेल साबुन सब मिलता है यहाँ। उसके बाद यहाँ नहाए, यहाँ धोए, सब नहा धो के सब तेल लगा के सब एथी करे, भात उठ खाए, यहाँ रहते हैं, कोई कमी नहीं है यहाँ पर। मेरे को इसलिए भाई लगता है क्या बीता हुआ जो था उनका भी मेरा भी, वो भी स्टेशन में रहते थे, उनको भी ख़राब था, पर जब यहाँ पर आए तो सब लोग अच्छा तरह से रहते हैं, खाते पीते हैं, खेलते हैं, इसीलिए भाई के जैसा लगता है। क्या और भी ऐसे ना हो। Deux à 3 nuits par semaine, le père François-Marie dort dans le squat avec les enfants. Des nuits de quelques heures, interrompues par le bruit des trains, les bagarres sur les voies, les chiens, les moustiques.
C'est la meilleure façon pour le prêtre de vivre le quotidien des enfants. Robin est le responsable du foyer. Et comme la plupart des éducateurs, il partage la vie des enfants. Lorsqu'il avait 5 ans, il vivait aussi sur les quais de la gare. Pour les enfants, il est un peu comme un grand frère. Muna, ça va mute. Shani, Marichal, ude. Vicky, Sabuddin, Shani niye kambur bhaj kore jamaate. Ude. আমার জীবন এই বাচ্চাদের মতন আমি এককালে ছিলাম। আজ আমি ওই লাইন থেকে নিজের পায়ে দাঁড়িয়ে এখন নিজের কাজ করছি বাচ্চাদের নিয়ে। অ্যাকচুয়ালি আমার বাড়িতে খুব মা বাবা মারতো, বাবা মদ খেত, গরিব পরিবেশ ছিলাম আমি। তো ওই জন্য আমি পালিয়ে এসে এই ডন বস্কোর মধ্যে একটা সুযোগ সুবিধা পেয়ে আমি নিজের লাইফে দাঁড়াতে চেষ্টা করি। আমার মনে হয় যে বিভিন্ন স্টেশনে যে ছেলেরা আছে, শিয়ালদা, বর্ধমান, মৌলালি, সদর স্ট্রিট, পার্ক স্ট্রিট, এই সমস্ত ছেলেরা তো ওদের তো ওটা বাড়ি না, ওরা পালিয়ে আসছে, ওটা কোনো বাড়ি না। ওরা কী করছে, গ্যাঞ্জাম করে ওখান থেকে ওরা অনেক কিছু খারাপ পথে চলে যাচ্ছে। ওই 4-5 বছর আমি পালিয়ে এসেছিলাম, কিন্তু এই যে স্টেশনে থাকা, যে আমার এক্সপিরিয়েন্স 1 ঘন্টা 2 ঘন্টা, আমি নিজে জানি না যে কোথায় যাব, কোথায় খাবো, কোথায় ঘুমাবো, কিভাবে থাকবো। তারপরে আমি জানতে পারি যে স্টেশনে আমার কোনো জায়গা নেই, স্টেশনে থাকলে আমরা খারাপ পথে চলে যাবো। ওই জন্য আমরা ডন বস্কোতে এসে নিজের পায়ে দাঁড়াতে পারি। ইচ্ছা মতন ওরা করতো, কিন্তু এখানে যে ডন বস্কো এসে ওরা যে শিক্ষা প্রদান করছে, যে টাইমে খেলা, টাইমে খাওয়া, টাইমে উঠা, টাইমে ঘুমানো, টাইমে পড়া, যদি এখানে ওই সমস্ত ছেলে যদি নিয়মকানুন না মানে এবং কেয়ারফুলি হয়ে যায়, তারপরে সেটা কি পরবর্তীকালে ওরা অন্য লাইফে দাঁড়াতে পারে। যদি আমরা এখান থেকে ভালোভাবে সেটাকে দাঁড় করিয়ে নিজের পায়ে দাঁড়াতে পারি, তো পরবর্তীকালে ওরা যখন পরিবার নিয়ে ফ্যামিলি হবে, বাড়িঘর হবে, তো ওরা বাইরে গিয়ে অ্যাকসেপ্ট করে দাঁড়াতে পারে।
কিন্তু এই কাকা কিন্তু চালাক, নিজের মনটা ট্যালেন্ট দেখাতে চায়, তাহলে নরমভাবে ভালোভাবে খেতে পারবে। Deux fois par an, jeunes et adolescents du foyer partent en excursion. Une façon de se construire des souvenirs, de sortir de cette ambiance parfois très rigoureuse, mais surtout de vivre des moments de joie, comme n'importe quel enfant. ये लोग तो बाहर में और स्ट्रीट में एक्चुअली वो लोग रास्ता में सियालदा स्टेशन में साल में जब 1-2 बार वो लोग बाहर निकलता है तो वो लोग बहुत खुश हो जाता है। जैसे आज एक तो दिन मिला है तो हम सोचा 3-4 जगह लोग को घुमा के ले जाएगा, वो लोग बहुत खुश रहेगा। हम लोग सोचता है जो वो लोग अच्छा से रहे, खुश रहे। Chaque jeudi, le père François-Marie se rend au couvent San Loreto, où sœur Teresa a passé ses premières années en Inde. C'est là qu'ont lieu les fameuses mélas, ces fêtes qu'organise le prêtre pour les enfants de la gare. Cette porte que vous venez de franchir est très importante et très belle en même temps, parce que c'est là où en novembre 1928, Mère Teresa va la franchir la première fois avec son habit noir de religieuse européenne, et elle va la franchir à nouveau le 17 août 1948, revêtue du sari blanc et bleu pour aller servir les pauvres. Alors c'est assez drôle parce que en fait cette porte, je la franchis mais dans l'autre sens de Mère Teresa et avec les enfants de la rue. C'est exactement l'inverse, ce sont les enfants de la rue qui vont pénétrer dans ce couvent pour être vraiment dans un autre monde, avec juste le chant des oiseaux, ils pourront faire des parties de football, on pourra vraiment organiser des tas de programmes, c'est merveilleux pour eux. Hey Gopal. তুমি এই জেল এই বন্ধু বল মার বন্ধু মারো নোংরা কোনো এর মধ্যে রাখতে হবে এগুলো দিয়ে নোংরা কোনো ছিলকা দিতে বোতল তিনটা আমি নিই না হ্যাঁ বোতল চারটে দশটা করে Alors c'est vrai que nous on est un peu en première ligne là, puisque c'est des enfants qui ne sont pas dans des centres mais qui n'acceptent pas de rejoindre des centres. Notre gros problème, c'est le problème de la discipline. Il faut un véritable service d'ordre à chaque fois. Et on veut en même temps éviter de se montrer trop rigide. Parce qu'ils vont se dire après, on retrouve une structure qui ne nous convient pas du tout et on ne la verra jamais. Ce qui fait le succès des mélas en fait, c'est qu'on a affaire à des enfants, les plus récalcitrants, mais qu'on arrive quand même à avoir. Donc doucement, de jour en jour, de méla en méla, on essaie de faire passer un petit truc. Hey, বন্ধু রাজু এই বন্ধু ঠিক আছে আঙ্কেল আমি পাইনি
Ok, Bando. Bye bye. Donne back. Kotai Kuma. Kotai, plateforme. 10 नंबर मातम है Oh. Il y a des moments de vertige. Aujourd'hui, je débute ma 5e année dans ce chemin. Bah, régulièrement, il y a des grands moments de vertige. On se dit, mais où sont mes sécurités humaines et la tentation de regarder en arrière. Il n'y a qu'un pas à faire et en fait, je peux retrouver toutes mes sécurités ou autres. Vivre toute la journée avec les enfants de la gare, vivre dans le bruit, dans la crasse, les enfants qui pleurent, qui rigolent. On est constamment, je dirais, jour et nuit dans le bruit. Et s'il n'y a pas ces moments de solitude, moi personnellement, je perdrais absolument tout. Sans Jésus présent, célébrer le matin dans l'Eucharistie et adorer le soir dans l'adoration, je ne pourrais pas tenir le coup. C'est une solitude, mais non pas une solitude morbide, pour me retrouver face à face avec l'amour de ma vie et vivre avec lui. Friend of the poor and the outcasts, we offer to you all the poor, sick, street children, and suffering of the world. We ask you to bless us and our efforts. I who made the stars of night, I will make the darkness bright. Who will be my light today? Who shall I send? Here I Welcome to Shielda. Le Christ s'est pas contenté uniquement de venir, de prêcher, de nous enseigner. Il a vraiment vécu dans sa propre chair notre condition humaine. Ça, c'est vraiment très beau. Pour moi, quand je suis ici, c'est vrai que partager la condition des enfants, ça passe aussi dans mon propre corps, ça passe aussi par des petits sacrifices que je suis appelé à faire. Et c'est source de fécondité. Et ça, les enfants le perçoivent tout à fait.
लेकर पूरा सीख के बड़ा के डॉक्टर बनना है। हम बड़ा के पढ़ लिख के साइंटिस्ट बनना चाहता है। पूरा ऊपर का जो रहता है सब जानना चाहता है अच्छे से, ऐसे जैसे वैज्ञानिक होता है ऐसे। एक पुलिस बनने के लिए क्या कहीं मारपीट ना हो, इसी के लिए अच्छा यही सोचता। जो बीमार है उस लोग को देखने के लिए।